Yo maté a mi mejor amigo con un beso. No fue un beso de película. De esos que te hacen creer en el amor eterno, fue un beso desesperado. En el vestuario húmedo y oliendo a sudor. Justo cuando el mundo se derrumbaba a nuestro alrededor. Y lo peor, él no me odió por eso. Me salvó. Incluso mientras yo lo destruía. El estadio de Alicante rugía como un animal herido esa noche de julio. El calor pegajoso del Levante pegándose a la piel como una segunda camiseta. Yo. Héctor. El suplente eterno del equipo de fútbol local. El que todos llamaban el fantasma porque apenas pisaba el césped. Acababa de soltar la bomba, soy gay. Y Miguel Ángel lo sabe desde hace años. Las palabras salieron como un escupitajo. Crudas. Sin filtro. Porque, ¿para qué mentir más? El entrenador se quedó con la boca abierta. El balón rodando olvidado a sus pies. ¿Y el equipo? Dios. El equipo se partió en dos como una ola contra las rocas de la playa del Postiguet. Pensé que vendría el infierno, puñetazos. ¿Insultos? El despido inmediato. ¿En España? En un pueblo de costa como este. Donde los bares huelen a paella y cerveza Mau. Y los hombres se miden por goles y conquistas de faldas. Outingarte es como pintarte una diana en la espalda. Pero no. Miguel Ángel. Mi capitán. Mi sombra en el campo y mi secreto en la noche. Se levantó del banquillo y dijo, y yo lo amo. El silencio que siguió fue más ensordecedor que el gol de un derbi contra el Hércules. Era el año 2023. Y Alicante bullía bajo el sol implacable del verano mediterráneo. Yo tenía 28 años. Una altura que me hacía destacar en el vestuario, pero no lo suficiente para ser titular. Y un secreto que me carcomía las entrañas como el salitre corroe las fachadas de los edificios en el barrio de Santa Cruz. Jugaba en el Alicante CF. Un equipo de segunda B que luchaba por no hundirse en la mediocridad. Y mi vida era un ciclo vicioso, entrenamientos al amanecer en el Rico Pérez. Tardes perdidas en la playa fingiendo leer novelas de Pérez Reverte. Y noches robadas con Miguel Ángel en su piso diminuto del Campello. Donde el mar lamía las ventanas como un amante celoso. Miguel Ángel era todo lo que yo no, capitán indiscutible. Con 29 años y un físico esculpido por horas de gimnasio y partidos bajo la lluvia. Pelo negro revuelto. Ojos verdes que brillaban como el agua de la bahía en días claros. Y una risa que podía desarmar a cualquiera. Venía de un pueblo interior. De esas tierras áridas de Alicante donde la hombría se mide por el número de toros que has visto en las fiestas. Pero él era diferente. O eso creía yo. Nos conocimos en la cantera. A los 17. Cuando un penal fallado me dejó llorando en el banquillo y él me pasó un brazo por los hombros. Murmurando, levántate. Héctor. El fútbol no perdona a los que se quedan tirados. Desde entonces. Fuimos inseparables, compañeros de habitación en concentraciones. Confidentes en las derrotas. Y algo más en las sombras. Pero el secreto nos estaba matando. Yo lo llevaba peor. En casa. Con mis padres en su piso de San Vicente. Fingía ser el hijo perfecto, el que iba a misa los domingos en la concatedral. El que ayudaba en la tienda de ultramarinos de mi madre sin quejarse. Papá. Un exmarino con manos callosas y opiniones de bar. Repetía siempre, los hombres de verdad no se andan con mariconadas. Mamá. Más suave. Con su delantal manchado de tomate. Me preguntaba por qué no tenía novia. ¿Por qué no traía a casa alguna chica maja como la hija de los vecinos? Les mentía con sonrisas forzadas.
contando anécdotas inventadas de conquistas fugaces. Mientras por dentro me ahogaba. ¿Cómo les dices a los que te trajeron al mundo que amas a un hombre que huele a césped y a colonia barata? Miguel. En cambio, parecía inmune. Tenía novia oficial, Laura. Una profesora de instituto de pelo rubio teñido y risa estridente, que lo acompañaba a las cenas del equipo y posaba para fotos en Instagram con hashtags de pareja ejemplar. Era su tapadera perfecta. Un escudo contra los chismes del vestuario. Pero yo sabía la verdad, las noches que se escapaba de su cama para venir a la mía. Susurrando, te necesito. Cabrón antes de devorarme con besos que sabían a sal y a culpa. Éramos un dúo tóxico. Unidos por el deseo y separados por el miedo. Él. El héroe del campo, yo. El que cargaba con el peso de ser invisible. El equipo era nuestro microcosmos de España profunda, chavales de barrios obreros. Soñadores de academia con becas escasas. Y veteranos curtidos que hablaban de Franco como de un abuelo estricto. ¿El entrenador? Don José. Un tipo de 50 y pico con bigote canoso y acento murciano. Predicaba disciplina como si fuera el Evangelio. Aquí no hay sitio para debilidades. Decía. Y todos asentíamos. Porque en el fútbol, la debilidad es sinónimo de fracaso. Yo era la debilidad personificada, suplente eterno. El que calentaba el banquillo como un buen vino. Pero nunca entraba en juego. Mis compañeros me querían a su manera, palmadas en la espalda. Bromas sobre mi suerte con las tías. Pero sentía sus miradas evaluándome. Como si supieran que algo en mí no encajaba. Aquella pretemporada. El aire estaba cargado de tensión. Habíamos perdido 3 amistosos seguidos. Y los rumores de descenso nos perseguían como gaviotas hambrientas. Miguel brillaba, marcando goles que nos mantenían a flote. Pero yo me desvanecía. Una noche, después de un entrenamiento donde fallé un pase clave, me encerré en el baño del vestuario y vomité. No por el esfuerzo, sino por el peso. Mirándome al espejo empañado, vi a un extraño, ojos hundidos, mandíbula apretada. El tatuaje de una ola en el hombro, un recuerdo de mi abuelo pescador que ahora parecía burlarse de mí. Eres un fraude, Héctor, me dije. Y tenía razón. Miguel me encontró allí, acurrucado contra las baldosas frías. Se arrodilló sin decir nada. Me pasó una toalla por la nuca. Y me besó la sien. No puedes seguir así, murmuró. Tenemos que decírselo a alguien. Le aparté la mano. Furioso. ¿A quién? A don José. ¿Para que me mande a la reserva? A mis padres. ¿Para que me echen de casa? Él suspiró. Ese suspiro que siempre me desarmaba. A mí me da igual el equipo. Pero tú te estás matando. Y en ese momento, lo odié un poco. Porque él podía permitírselo, era el estrella. El intocable. Pero yo no. Yo era prescindible. Los días siguientes fueron un calvario sordo. En los entrenamientos, sentía las miradas de los demás como pinchazos. Pablo. El defensa central con tatuajes de cruces. Que bromeaba sobre maricones en el vestuario, Raúl. El portero. Que compartía memes homófobos en el grupo de WhatsApp. Yo reía. Fingía. Pero cada carcajada era un cuchillo en las tripas.
Miguel intentaba protegerme, desviaba conversaciones. Me defendía con chistes. Pero su novia Laura empezaba a oler algo raro. ¿Estás distante?, le decía ella en las cenas. Y él respondía con excusas de cansancio. Yo lo veía todo desde las sombras. Consumido por los celos que no tenía derecho a sentir. Una tarde. En la playa de San Juan. Solos bajo el sol que quema la piel. Le confesé mi peor miedo. Si sale todo, me quedo sin nada. Sin equipo. Sin familia. Sin ti. Él me miró. El mar rompiendo a sus pies como un eco de su voz. No te dejaré solo. Héctor. ¿Somos más que esto? Me besó allí. A plena luz. Con el riesgo de que cualquier vecino con prismáticos nos viera. Fue un beso de promesas rotas. Salado por el sudor y las lágrimas que no derramé. Pero en el fondo, sabía que mentía. El armario nos tenía atrapados. Y las bisagras empezaban a crujir. La presión crecía como una tormenta en el horizonte. En casa. Papá me pilló mirando el móvil con una foto de Miguel, una inocente de equipo. Y soltó: basta de tonterías. Hijo. Encuentra una mujer de verdad. Mamá intervino. Pero sus ojos decían lo mismo: decepción. En el equipo. Don José me llamó aparte después de un mal entrenamiento. Héctor. Si quieres jugar, deja de distraerte. Concéntrate. Coño. ¿Distraerme? Si supiera que mi mente era un torbellino de ¿qué pasaría si? Miguel y yo pactamos silencio. Pero el deseo nos traicionaba. En concentraciones. Compartíamos habitación y nos devorábamos en silencio. Mordiendo almohadas para no gemir. Era adictivo. Destructivo. Una noche. En un hotel cutre de Valencia para un partido. Laura llamó y él contestó desnudo a mi lado. Fingiendo normalidad. Sí. Amor. ¿Todo bien? Colgó y se volvió a mí. Pero yo ya no estaba allí. Me había ido. Emocionalmente. A un lugar donde el dolor era solo mío. Así empezó el darnos cuenta de que el secreto no era libertad, sino cárcel. Y en Alicante. Con su mar azul y sus murallas antiguas. Las prisiones se construyen de silencio. El vestuario del Rico Pérez era un infierno húmedo esa mañana de agosto. El aire cargado de vapor de las duchas y el olor acre del linimento para músculos doloridos. Yo me cambiaba en una esquina, evitando los ojos de los demás. Cuando Pablo se acercó con su sonrisa torcida. Oye. Héctor. ¿Has visto esa noticia? Un futbolista de la Premier se ha declarado gay. ¿Qué cojones? ¿No? En Inglaterra igual. Pero aquí. Se rió. Y los demás se unieron. Un coro de risas que me heló la sangre. Fingí atarme las botas con más fuerza de la necesaria. Pero por dentro. Algo se rompió. ¿Cuánto tiempo más podría soportar esto? Cada broma era un recordatorio: eres diferente. Y lo diferente aquí se esconde o se expulsa. Miguel me salvó. Como siempre. Déjalo. Pablo. Cada uno con lo suyo. Su voz era firme. Pero vi el tic en su mandíbula. El que salía cuando reprimía rabia. Pablo levantó las manos en rendición.
Pero el daño estaba hecho. Durante el entrenamiento, fallé pases simples. El balón escapándose como mi coraje. Don José gritó desde la banda: «Héctor. Despierta. Joder. ¿Estás en Babia o qué?» Babia. Si supiera que mi mente estaba en el abismo. Imaginando cómo sería besar a Miguel sin miedo. Sin tapaderas. Después. En el coche de camino a casa, él me llevaba siempre. Excusa perfecta para estar solos. Exploté. No aguanto más. Miguel. Cada día es una puñalada. Aparcó en un mirador sobre la bahía. El sol poniéndose como una herida abierta en el horizonte. Lo sé. Dijo. Tomando mi mano. Sus dedos eran ásperos. Marcados por el cuero del balón. Pero si salimos. ¿Qué? Laura se enterará. El equipo se partirá. ¿Y tus padres? No terminó. No hacía falta. Mis padres. Con su devoción católica y su orgullo de clase media baja. Me desheredarían en un santiamén. Hablamos de huir. De un futuro imposible, mudarnos a Madrid. Donde la vida es más anónima. O incluso a Barcelona. Con su orgullo gay y sus calles vibrantes. Pero eran sueños de borrachos. La realidad era Alicante, mi club. Mi familia. Nuestra rutina. Esa noche. En su piso. Nos amamos con urgencia. Como si fuera la última vez. Sus manos en mi espalda. Trazando mapas invisibles, mi boca en su cuello. Saboreando el pulso acelerado. «Te quiero», le susurré al oído. Y él respondió con un gemido que fue promesa y condena. Los días se volvieron un borrón de contención. En el equipo. La presión por los resultados nos unía en el campo pero nos separaba en lo personal. Perdimos contra el Hércules en un derbi que dolió como un puñetazo, 2-0. Con Miguel fallando un penal que yo le había pasado mal. En el vestuario. Las culpas volaron. Raúl me señaló: «Héctor. Ese pase fue una mierda». «¿En qué piensas?». Miguel intervino. Pero el veneno estaba inyectado. Esa noche. Solo en mi habitación. Me masturbé pensando en él. Odiándome por ello. ¿Era esto amor o masoquismo? Laura empezó a sospechar. Me invitó a cenar con ellos. Una trampa disfrazada de amistad. En el restaurante del puerto. Con vistas al castillo de Santa Bárbara iluminado. Ella pinchó: «Héctor. ¿Por qué no sales más? Eres guapo. Podrías tener a cualquiera». Sonreí. Bebiendo demasiado tinto. «Soy tímido». Miguel me miró bajo la mesa. Su pie rozando el mío en un código secreto. Pero ella vio algo, un intercambio de miradas. ¿Quizás? Y su sonrisa se endureció. Cuidado. Chicos. Los secretos en Alicante se pagan caros. El Vic ACHAM crecía como la marea alta. En casa. Mamá me encontró llorando en la cocina una madrugada. Después de una pesadilla donde el equipo me linchaba. «Hijo. ¿Qué te pasa? Habla conmigo». Mentí: estrés del fútbol. Pero ella no era tonta. Sus abrazos se volvieron más largos. Como si intuyera la grieta en mi armadura. «Papá. En cambio».
Se volvió más distante, comentando noticias de degenerados en la tele. Cada palabra era una erosión. Miguel y yo nos veíamos menos. Por miedo. Las noches robadas se convirtieron en mensajes cifrados: echo de menos tu olor. Yo el tuyo. Pero no arriesguemos. Era tortura china, el deseo avivado por la abstinencia. En un entrenamiento, chocamos en un rondo, culpa mía. Y su mirada de dolor me atravesó. Lo siento, murmuré. Él asintió. Pero vi las lágrimas que no derramó. Entonces llegó el catalizador, una entrevista en el periódico local. Don José, en un arrebato de modernidad, nos obligó a todos a hablar para un reportaje sobre la nueva generación del Alicante CF. Mi turno fue un desastre. El periodista, un tipo con gafas y acento valenciano, preguntó: ¿algún secreto para motivarte? Dudé. El corazón latiendo como un bombo. El apoyo de los amigos, dije, mirando a Miguel al fondo. El artículo salió inocuo. Pero una frase mía: el verdadero equipo se forja en las sombras, levantó cejas en el vestuario. Pablo lo usó para bromear: Héctor y sus sombras misteriosas. ¿Qué escondes? Rises. Miguel lo cayó con un codazo. Pero el aire se espesó. Esa semana perdimos otro partido. Y las frustraciones estallaron. En el bar después, Raúl bebió demasiado y soltó: algunos aquí están más interesados en pollas que en goles. Silencio. Miradas hacia mí. Me levanté y salí. El corazón en la garganta. Miguel me alcanzó en la calle, bajo las luces amarillas de la Rambla. Ignóralos. Pero yo no podía. Es en ti en quien piensan. Miguel. En nosotros. Me abrazó contra un muro. El mundo pasando indiferente. Entonces, ¿qué hacemos? Pregunté lo que ambos sabíamos: nada. Pero el nada era muerte lenta. Las semanas siguientes fueron un descenso al infierno personal. Dormía mal. Comía poco. Y en el campo era un zombi. Don José me dio una charla: Héctor, si no espabilas, te vas a la calle. Amenaza velada. En casa. Papá encontró un condón en mi bolsillo de una noche con Miguel y lo tiró al suelo: ¿esto qué es? ¿Estás loco? Mentí, de un amigo. Su decepción fue un mazazo. Miguel, presionado por Laura, canceló nuestras noches. Ella sabe algo, dijo por teléfono. Voz ronca. Dame tiempo. ¿Tiempo para qué? Me pregunté. Para que nos devorara la culpa. Yo empecé a beber solo en la playa, mirando el mar negro, imaginando saltar. No era suicidio. Solo escape. El Vic ACH no era el outing, era la espera. El saber que el volcán erupcionaría y nos quemaría a todos. Una noche de septiembre. El punto de no retorno. Después de un empate agónico, el equipo celebró en una discoteca del puerto. Bebí ron con cola hasta que el mundo giró. Miguel bailaba con Laura. Pero sus ojos me buscaban. La encontré llorando en un baño. Confrontándolo: basta de juegos. O ella o yo. Él palideció.
No es tan simple. La empujé. No fuerte. Pero suficiente. Cayó contra la pared. Y el ruido atrajo miradas. Salí tambaleando. El aire salado azotándome la cara. Caminé hasta la playa. Las olas lamiendo mis zapatos. Y grité al mar, soy gay. Joder. Y lo amo. Nadie oyó. Excepto las estrellas. Pero en ese grito mudo. Algo se liberó. O se rompió para siempre. El aire de octubre en Alicante traía un frescor traicionero. Como si el Mediterráneo conspirara para enfriar los fuegos que ardían dentro. Después de la escena en la discoteca, Miguel y yo nos evitamos como plagas. Él se pegó a Laura con fervor exagerado a fotos en redes. Cenas públicas. Y yo me hundí en rutinas que me mantenían a flote a duras penas, entrenamientos donde era un autómata. Mañanas ayudando a mamá en la tienda. Donde sus silencios dolían más que palabras. Papá ni me miraba, su orgullo herido era un muro invisible entre nosotros. El equipo notó la fractura. En los vestuarios. Las conversaciones se cortaban cuando entraba. Y Pablos bromas se volvieron punzantes. Veladas amenazas. Cuidado con lo que tocas. Héctor. Don José me puso en el banquillo perpetuo. Por forma física. Pero todos sabíamos la verdad, desconfianza. Perdimos partidos clave. Y la culpa recaía en los débiles. Yo era el débil. Una tarde. Solo en mi piso alquilado cerca del mercado central, un cuchitril con vistas a tejados rojos y olor a jazmín. Recibí un mensaje de Miguel, tenemos que hablar. Mañana. Playa del Postiguet. Al amanecer. Mi corazón dio un vuelco. ¿Era el fin? ¿O el comienzo? Dormí poco. Acosado por sueños donde él me dejaba. O peor. Donde lo hacía público y me convertía en paria. Al amanecer. La playa estaba desierta. El sol naciente tiñendo las olas de oro. Él llegó corriendo. Camiseta pegada al torso por el sudor. Ojos enrojecidos. Sin preámbulos. Me abrazó. Fuerte. Como si temiera que me evaporara. Lo siento. Murmuró contra mi pelo. Laura lo sabe. Todo. El mundo se detuvo. ¿Qué hiciste? Nada. Ella lo intuyó. Me presionó. Le dije la verdad, te amo a ti. Lágrimas calientes en mi hombro. Lo aparté. Furioso. Aterrado. ¿Y ahora? ¿Se lo dirá al equipo? ¿A todos? Se sentó en la arena. Derrotado. No lo sé. Pero no puedo seguir mintiendo. Somos tóxicos así. Héctor. Nos estamos destruyendo. Hablamos horas. El mar como testigo mudo. Recordamos inicios, nuestro primer beso robado en un autocar a un partido en Murcia. El vértigo del deseo prohibido. Éramos libres entonces. Dije. Él negó, éramos ingenuos. Terminamos exhaustos. Prometiendo arreglarlo. Pero sabíamos que era ilusión. Laura actuó rápido. 2 días después. En un entrenamiento. Apareció en las gradas. Pálida. Hablando con don José. Miradas hacia mí. Al final de la sesión.
El entrenador me llamó, Héctor. A mi despacho. Ahora. Mi estómago se revolvió. En su oficina. Con pósters de triunfos pasados en las paredes. Soltó, hay rumores. Cosas feas. Si es verdad. Esto no es lugar para ti. No preguntó, acusó. Negué. Voz temblorosa, son mentiras. Salió con un piénsalo bien. El vestuario era un polvorín. Raúl me evitó, Pablo me miró con desprecio. Miguel. Apartado. Me envió un gesto de aguanta. Pero no aguanté. Esa noche. En casa. Mamá me encontró empacando una bolsa. ¿Qué pasa? ¿Hijo? La verdad brotó como pus, soy gay. Mamá. Y lo amo. Silencio eterno. Lágrimas en sus ojos. Dios mío. Héctor. ¿Por qué no dijiste? Papá entró. Oyó el final. Su rostro se endureció, fuera de mi casa. No cría un maricón. La puerta se cerró tras de mí con un clic final. Dormí en un banco de la explanada. El bullicio nocturno como anestesia. Miguel me encontró al alba. Me llevó a su piso. Laura se había ido. Histérica. Amenazando con contarlo todo. Estamos jodidos. Dijo. Mientras nos abrazábamos en su cama deshecha. Hicimos el amor con desesperación. Pero no había placer. Solo consuelo. Al día siguiente. El escándalo estalló. El periódico local, ese mismo que nos entrevistó, publicó un artículo anónimo. Rumores de affair gay en el Alicante CF, capitán y suplente en escándalo. Fotos borrosas de nosotros en la playa. El vestuario explotó. Llamadas. Mensajes, traidor. Maricón. Don José suspendió entrenamientos. Por investigación. La directiva me llamó, renuncia voluntaria. Héctor. O te expulsamos. Toqué fondo esa semana. Solo en el piso de Miguel Laura lo había dejado. Llevándose muebles y dignidad. Bebí hasta el olvido. Él intentaba trabajar. Pero el club lo marginaba. Lo siento. Repetía. Yo gritaba, tú lo empeoraste todo. Una noche. En un arrebato. Le pegué un bofetón que resonó como un trueno. Cayó. Atónito. Y yo me derrumbé a sus pies. Sollozando, perdóname. No soporto perderte. El silencio que siguió fue peor que los gritos. Se levantó. Se miró en el espejo roto, herencia de una pelea pasada. Y dijo, tal vez ya nos hayamos perdido. No dormimos. Al amanecer. El mar rugía fuera. Indiferente a nuestro naufragio. Yo estaba roto, sin equipo. Sin familia. Sin él. Tétrico. Vacío. Un cascarón caminando por las calles de Alicante. Donde cada esquina recordaba mentiras. Pero en ese vacío. Una chispa, rabia pura. ¿Por qué escondernos? ¿Por qué pagar por amar? Miguel lo vio en mis ojos. Si vamos a caer. Caigamos de pie. Asentí. El primer paso hacia algo. Aunque no supiera qué.
Noviembre trajo lluvias torrenciales a Alicante. El cielo llorando por nosotros como si el Levante mismo se compadeciera. El club nos mantuvo en limbo, Miguel en reflexión. Yo suspendido indefinidamente. ¿Los medios locales se cebaron escándalo en el fútbol alicantino, amor o traición? Y las redes ardían con hashtags Alicante gay y fuera maricones. Anónimos en foros me llamaban de enfermo. Ruina del deporte. Leí todo. Masoquista. Cada palabra un latigazo que me mantenía despierto. Mis padres no llamaron. Una vez. Mamá dejó un mensaje, hijo. Vuelve. Hablaremos. Pero papá lo borró. Supongo. Caminé por el barrio de mi infancia. Las calles empedradas de Santa Cruz ahora hostiles. Vecinos susurrando a mi paso. En la tienda de mamá. La encontré sola. Contando monedas. No les digas nada. Le supliqué. Ella me abrazó. Olor a pan y a lágrimas, te quiero igual. ¿Héctor? Siempre. Salí con el corazón en jirones. Sabiendo que papá era la herida abierta. Miguel y yo nos aferrábamos como náufragos. Cocíamos paellas quemadas en su cocina. Veíamos películas mudas en la tele Almodóvar. Irónicamente. Y hablábamos de todo menos del futuro. Pero el sexo se volvió mecánico. Un bálsamo temporal contra el vacío. Una noche. Bajo la lluvia que azotaba las persianas. Le confesé, quiero morir algunos días. Él me miró. Ojos verdes nublados, yo también. Pero no lo haremos. Por nosotros. El turning point llegó en una rueda de prensa improvisada. Don José. Presionado por la directiva y los sponsors que amenazaban con retirarse por imagen tóxica. Anunció medidas disciplinarias. Nos citaron a los dos. Solos en una sala fría del estadio. Con olor a café rancio y derrota. ¿Habla? Ordenó. Miguel. Siempre el valiente. Empezó, no es un escándalo. Es nuestra vida. Yo añadí. Voz quebrada, soy gay. Y lo amo. Si eso significa irme. Me voy. Silencio. Don José se frotó el bigote. Mirada de abuelo decepcionado. Esto no es Madrid. Chicos. Aquí la gente come lo que quiere. Pero el fútbol. El fútbol es sagrado. No nos despidió. Pero el veredicto fue claro, entrenad aparte. Y rezad porque el equipo os perdone. Salimos temblando. El pasillo interminable como un túnel al Averno. El equipo no perdonó. En el primer entrenamiento conjunto, Pablo me escupió al pasar, no me toques. Degenerado. Raúl se negó a pasarme el balón. Miguel defendió. Gritando, basta. Cabrones. Somos humanos. Pelea, puñetazos. Sangre en el césped. Don José nos separó. Expulsándonos, fuera hasta nuevo aviso. ¿Fue? La palabra resonó como un portazo. Esa noche. En el piso. El dolor nos consumió. Miguel lloró por primera vez delante de mí. Sollozos roncos contra mi pecho. He destruido todo por ti. Lo negué. Besándolo con sal en los labios. Pero el beso fue amargo.
Premonitorio. Al día siguiente. Recibí una llamada. El club me ofrecía un acuerdo, renuncia y indemnización mínima. Acepté. Firmado con mano temblorosa. Miguel resistió. Pero sabía que era temporal. El vacío me engulló. Caminaba por la explanada de España. Palmeras mecidas por el viento. Turistas ajenos a mi tormenta interna. Pensé en saltar al mar desde el puente de San Carlos. Dejar que las corrientes me llevaran. En cambio, llamé a un terapeuta, un número de una asociación LGTB en Valencia. Voz anónima al teléfono. Estás en crisis. Héctor. Pero es el principio. ¿Principio de qué? Me pregunté. De la nada. Miguel y yo nos distanciamos por necesidad. Él volvió al equipo. Rehabilitado, con sesiones obligatorias de cohesión. Yo. Solo. Busqué trabajos precarios, repartidor en bicicleta por las cuestas de Alicante. Sudando bajo el sol mientras entregaba paquetes a familias felices. Cada pedal era un porqué. Una tarde. ¿En el castillo? Subí solo. El viento azotando mi cara como reprimendas. Desde arriba. La ciudad se veía pequeña. Vulnerable. ¿Sobreviviré? Me dije. Pero el eco era hueco. Laura reapareció. No para perdonar. Sino para herir. Me esperó en la puerta del piso de Miguel. Eres un ladrón. Le robaste la vida. Lágrimas. Acusaciones. Miguel la echó. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Discutimos, tal vez tenga razón. Él negó. Pero vi la duda en sus ojos. El amor. Bajo presión. Se agrieta. Toqué el fondo absoluto una madrugada de diciembre. Solo en la playa. Botella en mano. El mar negro me llamaba. Olas como dedos invitadores. Me metí hasta las rodillas. El frío paralizándome. Acaba ya. Susurré. Pero el teléfono vibró. Mamá. Ven a casa. Por favor. Volví. Empapado. ¿Roto? Papá no estaba, ella me secó. Me alimentó. Sin preguntas. En su abrazo. Un atisbo de luz. Pero el precio era alto, silencio forzado. Fingir normalidad. Miguel y yo nos vimos una última vez antes de la Navidad. ¿En su coche? Aparcado en un descampado cerca de Santa Pola. Follamos como animales heridos. Garras y mordidas. Después. Silencio. Te amo. Dijo. Yo también. Pero sabíamos, el mundo nos había separado. El clímax se gestaba. No en gritos. Sino en la quietud de la rendición. Yo. Al borde del abismo. Listo para saltar o volar. Enero de 2024 irrumpió en Alicante con un sol traidor. Brillante pero helado. Como las sonrisas falsas que empezaba a coleccionar. Mamá me había acogido de nuevo. En un pacto tácito, aquí estás seguro. Pero no hables de eso con tu padre. Él volvía tarde del trabajo en el puerto. Oliendo a pescado y a cerveza. Y nos ignoraba. Su silencio un muro más alto que las murallas del Bon Repos. Yo asentía.
Comía en la cocina con ella, contando mentiras piadosas sobre búsquedas de empleo. Pero por dentro, bullía. El outing me había despojado de todo. Pero también me había desnudado, ya no había piel que fingir. Miguel luchaba en el equipo. Me enteraba por noticias locales, goles suyos salvando partidos. Pero siempre con asterisco, el capitán en la picota. Laura había hablado, no al club, sino a la prensa rosa, filtrando detalles sórdidos que me pintaban como seductor. A él como víctima. Los compañeros lo aislaban, don José lo usaba como ejemplo de redención. Una noche. Me llamó ebrio, me miran como a un leproso. Héctor. Por ti. Colgué. Rabia y culpa entrelazadas. Decidí actuar. No con violencia, sino con verdad cruda. Contacté a una asociación LGTB en Alicante, un grupo pequeño. En un local cutre del barrio de Carolinas. Y grabé un vídeo. Frente a una cámara web barata. Con la bandera arcoíris de fondo. Hablé, soy Héctor. Exjugador del Alicante CF. Soy gay. Y llamé a mi capitán. Nos destruyeron no por lo que hicimos, sino por el miedo ajeno. No me arrepiento. Solo pido que el fútbol sea para todos. Lo subí a redes. Temblando. Reacciones, apoyo de desconocidos, ánimo. Guerrero. Y odio visceral, muérete. Maricón. El vídeo viralizó. Periodistas me acosaron, llamadas. Micros en la puerta. Don José emitió un comunicado tibio, respeto la diversidad. Pero el rendimiento primero. Mentira. El club suspendió a Miguel por distracciones. Él me escribió, gracias. Ahora sí caemos juntos. Vinimos a mi piso, papá fuera. Mamá comprensiva en silencio. Nos abrazamos. El mundo afuera rugiendo. El clímax no fue en un estadio, sino en una rueda de prensa convocada por la asociación. Bajo luces fluorescentes en un centro cívico. Con una docena de activistas y cámaras. Miguel y yo nos presentamos de la mano. No renunciamos, dijo él. Voz firme. Exigimos volver. O nos vamos. Pero limpios. Yo añadí, el armario mató mi carrera. No dejaré que mate la suya. Preguntas llovieron, ¿arrepentimiento? ¿Sexo en vestuario? Respondimos con dignidad, amor. Solo amor. El equipo se resquebrajó. Pablo dimitió en un tuit homófobo, Raúl pidió perdón público. Torpe. Don José. Acorralado por la directiva ahora con Sponsors Progress. Nos reintegró, prueba de fuego. El primer entrenamiento fue guerra fría, miradas. Murmullos. Pero Miguel marcó en un partidillo. Y yo asistí. El balón en la red como catarsis. Papá se enteró por la tele. Entró en casa como un toro. Gritando, ¿esto es lo que eres? Vergüenza. Mamá intervino, es nuestro hijo. Pelea, o platos rotos. Puertas azotadas. Él se fue al bar, y yo. A la calle. Lloviendo lágrimas. Pero al volver. Encontré una nota, no lo entiendo. Pero eres mi sangre. No perdón. Pero puente. Laura llamó a Miguel, te odio. Pero.
¿Suerte? Cierre amargo. Nosotros. En la cama esa noche. Nos amamos sin prisa. Explorando cuerpos como mapas redescubiertos. Lo hicimos. Susurré. Él sonrió, a medias. El clímax no necesitó fuegos artificiales, fue la quietud después de la tormenta. En el campo. Bajo el sol de febrero. Pisé el césped como titular por primera vez. El público mixto, aplausos. Silbidos. Pero yo corrí. Libre. Miguel me miró desde el centro. Guiño cómplice. El balón voló. Y por un instante. El mundo fue justo. La primavera de 2024 floreció en Alicante con jazmines rebeldes trepando por las rejas del parque. ¿De la Ereta? ¿Y nosotros? Miguel y yo. Empezamos a respirar sin ahogarnos. El equipo nos aceptó a regañadientes, no abrazos. Pero pases precisos. Palmadas cautelosas. Don José nos vigilaba como halcón. Pero sus sermones se volvieron equipo unido. Ganamos partidos, un ascenso soñado a segunda. Y en las celebraciones. Nuestras manos se rozaban bajo la mesa. Secreto ahora voluntario. No forzado. Mis padres evolucionaron lento. Mamá cocinaba para Miguel. Paellas con extra de azafrán. Y charlaba de fútbol como si nada. Papá. Un día. Después de un derbi. Me dio un abrazo torpe en la cocina, bien jugado. Hijo. No mencionó lo nuestro. Pero sus ojos decían tregua. Gracias por intentarlo. Le dije. Él gruñó, por ti. Pequeño milagro. Laura se mudó a Valencia. Con un nuevo novio, un profesor. Ironía. Nos envió una carta, os deseo lo mejor. Fue real. Hasta que no lo fue. Miguel la quemó en la playa. Cenizas al viento. Adiós. Murmuró. Nos mudamos juntos a un piso en el Campello. Con vistas al mar que ya no ahogaba. Sino que mecía. Mañanas de café y sexo perezoso. Tardes de entreno. Noches de cine en el sofá. El deseo renació. Puro, sus manos en mi cintura mientras cocinábamos tortilla. Mis labios en su nuca bajo la ducha. Te amo. Decíamos ahora sin culpa. Palabras como anclas. El fútbol cambió. Jugadores LGTB salieron del armario inspirados. Decían. Por los chicos de Alicante. Hice charlas en escuelas. Con Miguel a mi lado. Contando no drama. Sino resiliencia. El amor no es debilidad. Repetía. Él asentía. Su presencia mi fuerza. Pero no todo fue rosa. Recaídas, noches de duda. Cuando un artículo sensacionalista reabría heridas. Discusiones, ¿valió la pena? Siempre terminábamos en la playa. Pies en el agua. Recordando, sí. Porque estamos aquí. El final no es un lazo perfecto. Un año después. En el Rico Pérez abarrotado. Marqué mi primer gol como titular. El estadio rugió no unánime. ¿Pero suficiente? Miguel corrió a abrazarme. Beso fugaz en la mejilla que las cámaras captaron. Silbidos. Aplausos. No importó. Ahora.
Miro el mar desde nuestro balcón. Miguel durmiendo a mi lado. Su respiración rítmica como olas. ¿Fue traición? ¿Escándalo? No. Fue supervivencia. ¿Y en esta costa de España? Donde el sol quema pero cura. Pregunto al horizonte, ¿quién dice que el amor no gana partidos?